Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh if yuh seh yuh follow Jesus and yuh live right and nobody cyaan seh nothing bad bout yuh, yuh know seh dat can help fi draw other people fi follow Jesus too. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, wah yuh a wait pon, eh? Just click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul letter to Titus, chapter 2, from verse 1 to verse 10. Titus, yuh haffi teach weh right. Yuh haffi teach di truth. Tell di older man dem seh dem nuh fi go overboard wid nothing. Dem fi control demself and live so people can respect dem. Di older man dem fi ever strong inna weh dem believe, always show love and never gi up. A same so, di older woman dem fi live like woman weh seh dem a follow God. Dem nuh fi tell lie or talk bad bout other people. Dem nuh fi love wine so till dem cyaan stop drink it neither. Di older woman dem fi teach weh good, cause a so di younger one dem wi learn fi love dem husband and dem pickney. Dem wi learn how fi run dem house. Di older woman dem wi help di younger one dem learn how fi control demself, live one good and clean life, and fi follow weh dem husband seh, so dat nobody cyaan seh nothing bad bout God word. Push di younger man dem fi control demself too. Yuh, Titus, mek sure seh yuh ever a do good sitten and live right, so people wi see how yuh live and follow weh yuh do. When yuh teach, mek sure seh yuh talk di truth and tek it serious. Mek sure seh weh yuh a teach a really God word weh nobody cyaan talk against. Dat way deh, di people dem weh go against yuh wi shame, cause dem cyaan seh nothing bad bout wi. Teach di slave dem fi listen and follow weh dem master seh all di time. Dem fi do dem best fi mek dem master happy inna all weh dem do. Tell di slave dem nuh fi back answer dem master neither, or thief from dem. Dem fi honest and show di people dem seh dem can trust dem. When dem do dis, people wi look pon dem and respect weh wi teach bout wi Saviour, Father God. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.